Ang phai sok phaijak chini YTF Warriors, Melia Korta Molsom, boni nogo. Chini Kila amchaio chwng jephru phano chini Tipra Motha Party jekunu election gana o phano chwng kunu violence naiya. Peacefully chwng jephru phano jehetu chwng thansa Tiprasa, oroni o wanjwi culture chwng tobonani muchukya. Party juda hwnwi chwng bulai toklai hingsa omo haino chwng kisa phano asroi rwani muchukya. Phiyaba chwng dui rat lagator chwng nukha, puila o Gorango ni nogo Khumpuilwngo kaisa bomb, handmade bomb swnajak, per phano thwiya ja, haphano chini omono sikiriwani bagwi omo hai khe khai phaikha. Chini oro bo tini bo haino tini hor thangnai 2ta 1:30ta omo hai jora o haino hai Melia Korta Molsomni nogo omo hai khe sikiri phai phikha. Tini BJP khainai rokno ang sanani muchugo je borok Tipra Motha Party no oro jaga paiya hin siwi gundagiri khaiwi sikriwi chini YTF warriors rokno, chini Tipra Motha Party ni warriors rokno nogo hor kuthugo thangwi omo hai khe sikriwani naimani bondo khaidi. Bondo khaini nangnai. Ang koinani muchugo joto chini civil society rok bo haino omo hai gundagiri khainai party bono nirok bo haino vote ni madhyome upojukto sikha rwani wngthung. Oroni tabukni prarthi, BJP ni prarthi Omor Jamatia, bo wanjwini culture tobonani naio, chwng Tiprasa bai Tiprasa kaham khe tonglaimani, takhuk bai takhuk, chwng luku kaisa, chwng church kaisa tonglaio jephru phano. Tini BJP khaimano, CPM khaimano, Congress khaimano, Tipra Motha khaimano. Kintu jephru church o thangphru hwnkhe chwng ekoi jaga church o pray khainai. Jephru chwng lukuni hamkhraini kok salainai, aphru hwnkhe luku kaisano kok ma salainai. Phiyaba BJP khaio hwnwi Tipra Motha Party ni neta no daily daily tabuk vote ni ganda o je atongko srishti khai tongmani, chini leaders rokno target khaiwi sikrini nai tongmani, omo bondo ma khainai. Tini ni ang media rokni bisingtwi chini Omor Jamatia, chini takhuk BJP ni candidate, ang nono sawani muchugo nini oro 50 jona, 60 jona daily daily horo thurowi omo hai gundagiri palai tongmani bondo khaidi. Jodi Tipra Motha bo nirok hai khe cheinai hinkha hinkhe cheimano, phiyaba chwng omo hai violence naiya, kintu self defense ni bagwi chwng ma nainai hai se. Chwng khe hamla khaijak tongnai, sikirijak tongnai, daily daily chini YTF rokno, chini Tipra Motha leader rokno nirok target khainai, chwng khe siring siring ma tongnai omo haiya. Chwng self defense ni bagwi ma wansuknai, wansukmani bagwi mojburi ta khaidi. Tini ni simi bondo khaidi, ang appeal khaio Omor Jamatia no, tei nini sangpang tongnai rokno bondo khaidi. Chwng peacefully chini Kila amchaio vote ni madhyome vote o laiwi juddo, vote juddo o je kwplai wngnai, kwplai wngnai, omo hai khe thanglainai. Tini omo hai hingsa no asroi nawi vote kwplaiwani, vote kwplaiwani hin wansuk kha hinkhe omo nini vote wngnai. Karon nono bui lukurok chajak kha hinkhe nono rwnai, ano chajak hinkhe ano vote rwnai. Nwng chini Tipra Motha Party khainai rokno jesphano sikridi, sikriwi jesphano nini vote manglak hai se, nini favor o vote manglak. Ulta nini oro je tongnai violence no hajakya. BJP o tongnai takhuk kwbangma tongo je omo hai hingsa no hajakya. Takhuk bai takhuk kaham khe tongni muchugo, luku kaisa kaham khe tongni muchugo, church o thansa khe tongnani muchugo. Thik ase party janja support khai mano hwnwi tongnai tongo. Kintu borokno porjonto nwng o hingsa ni lama o phunuk kha hinkhe vote manglak hai se. Tini ang paithago omono appeal khainani muchugo, Kila amchaini joto chini civil society rokno omo hai gundagiri khainai party no kisa wansuk baidi. Chwng Tipra Motha Party jephru phru no peaceful maintain khaiwi thansa ni bisingtwi chwng gonotantrik juddo rwlainani bagwi tini yapri selaijak. Chwng self defense ni bagwi ma wansuknai, nirok bo chwngno sahajyo khaidi, self defense chwng ma wansuknai hai se. Jotono hambai.